Дьэ көрсүҥ аҕыс саастаах Чымнаайыттан Сережа Большакову. Кэпсэтии жанрыгар кини эмиэ дипломан үрдүк аатын ылан үөрүүтэ улахан. Салайааччыта Галина Савина. Аһыра барбыт саадьаҕай оҕус доробуонньуктаах кууллары чохчолуу диэбиттэрин күүһүн муҥунан көһөрөн истэҕинэ айааһына илик алокунан аары көрсөн этэр Аартытыый, алаата олоор, ааттаах күүстээх аарма оҕус диэн алхастаан аарбыыллар эбит, кырдьыгааны даҕаны кыайан таппакка сыыр халаахату сыыры да батардыы сыра бөҕөнөн сыҥалдан истэххин, хонно дьонуйаҕын, хото ол эрэ миэхэ хаамын тарҕата таарыйа хаамар сиэлэр ардынан халыһытан тиэрдиэхпин Бурҕалдьыны кэтэн муҥнанан көрдө, сымарына-сымарына саҕырыта сатаата, сүнньэ быста сыста, сүһүөҕэ босхо барда, сүрэҕэ дэлби көптө, хайдах да гынан хардыыны да халбарыппата.